Асовет аамҭазы Аԥсны атакси рныҟәцаҩыс аусура ахьӡ аман. Уи аамҭазы иҟан аҳәынҭқарратә таксопарк. Уи амаҵ зуаз амашьынақәа Волга, ГАЗ-24, Победа, Москвич уҳәа амашьынақәа ҳаамҭазтәиқәа иреиԥшымызт. Шьалуа Гагиӡе аибашьра ҟалаанӡа араҟа 25 шықәса таксистс аус иухьан. Уажәыгьы ихамышҭӡац урҭ ашықәсқәа рзы ари азанааҭ ала аусура алагара даара ишуадаҩыз. Атакси аҟны сара ахԥатәи секретарс дыҟан Быҭәба Руфеҭ ҳәа. Абри сақәиртәеит сара атакси. Иван Гамсаратович агорсовет аҟны ус иуан, абарҭ атакси аҟан усҟан узнеиӡомызт. Иахьа апрезидентра алхра иаҳа имариан атакси ақәтәеит усҟантәи аамҭазы. Ус абла думамкәа, уаҩы думамкәа, неишьа умаӡамызт. Ну, фактически исзыҟарҵеит уи аус, сақәтәеит в 68-м году. Ну, иахьа иҭыҵуан 50 машьына. Ҩба-хԥа машьына хәба рҟынӡа, нас аремонт аангьы анақәаз мазь ыҟамызт, убырҭ аанхон, амзар егьырҭ зегь ҭыҵуан аҟны. Аплан ҳаман усҟан 28 мааҭ. Усҟантәи аԥарала мшкы 28 мааҭ ҳаман. Ашьжьымҭан сааҭ 8 рзы ҳҭыҵуан, ну, асааҭ 6-7 рзын ахахәылԥшха ҳҭалон. Убыс еиҿкаан усҟантәи. Арныҟәцаҩцәа зегьы амашьына иацыз акәамаҵамарақәа рдыруазар акәын, ибжьысыр рнапала ишьақәдыргылар акәын. Асовет аамҭазы апассаџьырцәа аҭыл иасны атакси ҿарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Иҟан атакси ааҭгыларҭақәа, мамзаргьы амҩан иааныркылон. Аҭел иасны апассаџьырцәа азаказ ҟарҵартә еиԥш, уажә еиԥш иҟаӡамызт усҟан, избанда аҭел ыҟаӡамызт излаҟауҵоз. Рациақәа ҟалеит. Вот убарҭ арациақәа последний иҳарҭаны, абас 20-ҟа машьына абас ирыман иҟан, убарҭ азаказ роуан, азаказла ицон. Ну, усҟан разрешение угар акәын, аҳәаа уҭыҵны уцозар. Шәачанӡа азин ҳаман без этого. Шәача нахыс разрешение умазар акәын, упутиовка ҟаны, главный инженер ма начальник эксплуатации ҳәа ыҟан, инапы аҵаҩымкәа Шәача уахыҵ наҟ узцаӡомызт. Арахь ус иахьуҭахыз уцон, Баҭым, Армениа, весь этот. Аԥхьаӡаӡа сара атакси санақәтәаз сзықәтәаз амосквич акәын. Абри амосквич 407, вот убри ала салагеит сара. Уи ашьҭахь исоуит, значит, Победа, уи ашьҭахь ҳауит ГАЗ-21. Нас ГАЗ-2410-қәа ҟалеит. Иара иахьагьы ирацәаҩуп изгәалашәо асовет такси аԥшшәы. Уи ҩежьын, Аԥснытәи атакси аҷыдара аман, ахыб ҟаԥшьын. Ҳаамҭазы амашьынақәа ирықәгылоу адырга ҷыда цәырҵит 80-тәи ашықәсқәа рнаҩс. 1971 шықәсазы Тҟәарчал атакси рныҟәцаҩыс аусура далагеит Руслан Кәыраглеи. Тҟәарчал асовет мчнааз, абри, ну, уажәы зегьы ҳареиӷьуп сҳәаӡом, аха аԥхьа ихаарҵаз, ԥсышәала иханырҵаз, уброуп иханырҵаз. Атаксиқәа раангьы Тҟәарчал ҳәа анырҵеит. Иавтобусқәа раны аҭаларҭа ацыҵра ҳәа ԥсышәала ианырҵеит, мамзар ақырҭцәа ирылӡомызт. Нас ианаҳҵо ҳалагеит. Ашашкақәа ыҟаӡамызт, уи нас иҟалеит. 80 шықәса рышьҭахь уаанӡа уи иҟаӡамызт. Абарҭ азеленкақәа ракәын иакыз. Нас ашә аҟны такси ҳәа анын. Ашашка, ну, шашкала ирхиан амашьына, ауаҩы иубарҭац иааны такси. Нас атаксиқәа зегь ҩежьқәан. Зегь ҩежьқәан. Араҟа ахыбқәа ҟаԥшьын. Анкьа апобедақәа ыҟан, уигьы сырхаануп. Убри апобедақәа раангьы иаман абри асчиотчик, механический ҳәа ыҟан иара. Нас 21-й Волгақәа ааит, урҭ рышьҭахь Волга-24 ҳәа анааиз, убри иҭагылан, механический ҳәа иахьӡын убри. Руслан Кәыраглеи иахьа уажәраанӡагьы аԥсҟы икуп. 49 шықәса инарзынаԥшуа ари азанааҭ инапы алакуп. Иара иажәақәа рыла, ҳаамҭазтәи апассаџьырцәа усҟантәиқәа излареиԥшым рацәоуп. Усҟаны иаҳа даҽакала ыҟаны, ну, даҽа аамҭак акәын. Ауаа иаҳа, ну, ишԥашәасҳәари, иаҳа ргәы аартын. Уажәы ус акәӡам ишыҟоу. Уажәы, ну, аҳәарагьы сҭахӡам. Аҿар хәыҷык иашамкәан рхы мҩаԥыргоит. Дахьынхо аподъезд аҟны аҵаҟаҵәҟьа унеироуп. Нас уааныркылоит убри аҭыԥ аҟны, уа знак ыҟоуп, аангылара азин ҳамаӡам, аха убра уаангылароуп. Уаангылар, иашаӡам, дара, ну, изымдыруа дыҟоуп ари азнак иаанаго, убра дгылоуп. Уаангылар, амашьынақәа аанукылоит, апробкақәа ҟалоит, иманшәалаӡам. Аха иҟаҳҵагәышьоит, ишԥаҟаҳҵари, ауаҩы аҭел дасит, амашьына иҭахуп, унеироуп, дугароуп, пату иқәуҵароуп, ажәа ҟьашь умҳәароуп. Аԥсынтәыла шьҭа ацивилизациахь ҳкылсроуп, азхоуп шьҭа, ауаҩы пату иқәҵатәуп. Уара пату уқәырҵозар, пату рықәҵатәуп. Аклиент есымша диашоуп рҳәоит. 1992 шықәса инаркны, иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарратә таксопарк аус ауӡом. Аибашьра ашьҭахь аамҭак азы атаксиқәа ыҟамызт, уи анаҩс раԥхьаӡа акәны иаатыз атакси анаплакқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Гаруда Експресс. Иара аусура ахацыркын 2005 шықәсазы, иахьа ари анаплакы амаҵ руеит 100 машьынак ҳаамҭазтәи атехнологиақәа рхархәарала. Адиспетчерскиахь аофис ахь иасуеит, нас аофис аҟынтәи ҳазаарышьҭуеит азаказ, нас аҭыԥ аҿы ҳнеиуеит, нас ишьҭаҳхуеит, иҳамаҳҵоит рҭыԥ ахь. Интернет ахархәаралоуп нас ҳусура шыҟоу, заказ ус ҳҭел ахь иааиуеит интернетла, программа ыҟоуп ус, приложение. Нас убри ала радрес ура иаҳзаарышьҭуеит, ҳнеиуеит рҭыԥ аҿы, нас дара аклиентцәа иҳарҳәоит иахьцатәу, нас иахьныжьтәу рҭыԥ. Аусура шәыццакуама, мамзар иаарласны џьара цатәыс ишәымазар, шәымаҵ аура иазыхиоуп атакси. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны шәахьыҟоу аҭыӡҭыԥ ахь инеиуеит иҿашәҵаз амашьына. Алло, мшыбзиақәа, амашьына ҿасҵар сҭахын. Атакси ашьхыц 15 шықәса инареиҳауп аус ауеижьҭеи. Уажәазы араҟа аус руеит ԥшьба-хәба машьына, асааҭ 8 инаркны 11-нӡа. Ирымоуп рыгәра зго рхатәы клиентцәа. Хә-номерк ҳамоуп, номерқәа бзиоуп, аҭел ахь асуеит. Ҳара иҳамоуп ҳхатәы ҳклиентцәа, абра акәша-мыкәша инхақәоу, ашкол ахь иаҳгом, асадик амоуп, аҭаацәа ҳагәра ргоит, рхәыҷқәа ҳаманы ашьшьыҳәа ирдыруеит, ара уи азыҳәан, анабор азыҳәан садала сахылаԥшуеит. Апроблемас иҟоу, зынӡак азы проблема уаҳа егьааӡам, аха абри апроблемас усҟан уаанӡагьы иаҳҳәахьан, абарҭ атаксистцәа аус зуа, абри аус аныруа аналог ршәозар, аналог ныршәуа, рыстаж ицартә азыҳәан убри апроблема знык-ҩынтәгьы ҳҳәахьан ҳара убри. Аконкуренциа ӷәӷәоуп. Аконкуренциа ӷәӷәоуп. Избанзар, абыржәы ҳакәша-мыкәша абара шәахәаԥшыр, бжьба-ааба фирма аартны иоуп. Абра сара сыкәша мацара. Аџьармыкьаангьы убра частникцәа аҷкәынцәа гылоуп. Зегьы-зегьы рхахәар рҭахуп, зегьы-зегьы аԥара дырҳар рҭахуп. Иццакы-ццакуа амҩадуқәа ирну хыԥхьаӡара рацәала амашьынақәа рыбжьара иалукаауеит атакси. Ари автотранспорт дарбанзаалак апассаџьыр имаҵ аура иазыхиоуп. Зхатә транспорт змам, аха лассы џьаранӡа анеира иаргәаҟуа рзы атакси зда ԥсыхәа ыҟам хархәагоуп. Шьазина Ҳанакәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.